Hola amigos, ¿cómo están? Lo que les voy a mostrar hoy es esta lijadora de banda diseñada y fabricada en los talleres de la escuela. La diseñó un profe, mandó a cortar todas las piezas y bueno, así quedó. Ahí tiene la llave de arranque, un tablero, el corte de emergencia como corresponde, ahí está, activado, golpe de puño es conocido. Y bueno, después que cortaron todas las piezas la armaron los alumnos y bueno, quedó muy linda. La verdad que es un modelo para tener en cuenta. Espero que les guste, la comparto con ustedes. Nos vemos amigos.